Ватандиз нур гузвай багьа къаш, Куьредин абур дагълариз юлдаш. Лезгистандиз нур гузвай багьа къаш, Куьредин абур дагълариз юлдаш. Игит бубайри кутунвай бине, зи район, ви тӀвар даим хьуй вине. Игит бубайри кутунвай бине, зи район, ви тӀвар даим хьуй вине. Шарвилидин лекь давамарзавай, Гьажи Давудан ялав рикӀевай, къагьриманар я кьегьал рухваяр, ви ариф тарар, шейхер, алимар. Шарвилидин лекь давамарзавай, Гьажи Давудан ялав рикӀевай, къагьриманар я кьегьал рухваяр, ви ариф тарар. Салам алейкум, гьуьрметлу лезгияр. Чна къе давамарзава кхьиз рубрика «Лезги хуьрер, лезги чилер». Къе гатун югъ я, чими я, акъатна чун Кьурагьский райондиз. Къенин рубрика кхьиз заз куьмек гузва вуч КӀириви, Кьурагьский районда, КӀирийрин хуьре кардик квай школа-интернатдин директор, заслуженный учитель Республики Дагестан Тагиров Надир Сабирович. Тагиров Надир Сабировича чаз гьамиша куьмек гузвайди чи рубрика са шумудра квез акунвай, гьуьрметлу юлдашар, ам чи лезги халкьдин халис патриот я. Зи патав къванвай зи уьмуьрдин юлдаш Гуьлагъа я. Гьадани къе куьмек гуда заз. Надир муаллим. Инал аквазвай, чун танишрай недач туькӀведа. Давайте башламишин кӀанда. Гьуьрметлу Максуд Мавлудович, валлагь, за гьамиша лугьун авурди я, къе за тикрар хъийида, квез чухсагъул. Вучиз лагьайтӀа куьне са жуваз ихьтин маса менфятни ожидать тийиз, куьне хуьрера авай ихьтин кьегьал рухвайрикай передачаяр ийизва, халкьдиз доводитьзава. ГьакӀ хьайила къе куьн мугьман хьанва чи дагъдин Кьурагь райондиз, чун шад я куьн кьабулиз. Буюр, чун полностью къенин юкъуз куь къуллугъда акъвазнава. ГьакӀ хьайила куь вопрос исятда за ахъайда. Са куьлуь район ятӀани чаз авазва вад герой. Гьабурукай кьвед Османов Рамазан Османович, им Герой соцтруда я. Ферзалиев Насруллагь. Отчество гьанал алач, зазни чидач. Гьамани Герой соцтруда я. Ибур я чи районэгьлияр. Гьуьрметлу юлдашар, им зи хуьруьнви. Им зи мукьвави я. Ферзалиев Насруллагь. Идакай са кьве гаф лугьуда за. Зун Агъа Макьави я. Агъа Макьар виликдай тир Кьурагьский районда. Зи свидетельство о рождении гьана кхьенва, родился в Курахском районе лагьана. ГьакӀ хьайила заз и Кьурагьский район, им зи ватан я. Заз кьве районни, СтӀал Сулейман районни зи ватан хьиз я, и Кьурагь районни. Им гьа чи хуьряй я. Ида кӀвалахзавай тир агъа совхоз Карла Маркса. Дербент патав гвай. Гьана ада бригадир тир ама и ЦипицӀрин, ЦипицӀар кӀватӀдай. Гьана гьада гьа Герой соцтруда къачунвай инсан я, кьегьал хва я чи лезги, чи хуьруьн я, чна адал дамахзава. Османов Рамазан Османович, за чна, ана яз Усуда, Усар, агъула. КӀвалахнавайди я нефтяником в Избербаше, Изберчерда. Гьана лайих хьанва Герой соцтрудадиз. Ну, гьада са герой тӀвар гудайла, ам лезги тир. Ада паспорт лезги авай тир, ам ада. Чна паза туш лезгияр, агъулар, чун стхаяр я, са халкь я. Язва, язва. И патав гвайди чи бажарагълу, чна дамахзавай еке игит, чӀехи дяведин, Эсед Бабасанич Салихов. Валлагь, гьелбетда, чаз вири багьа я, гьар са кьегьал хва, гьи хуьряй хьайитӀани. Но игит Эсед чи КӀирийрин ам я, пайдах. Чун школа с первого класса именно гьадан уьмуьр чешне яз чун чаз тербия гайиди. Къенин юкъуз чна гьа гьуьрмет хуьзвайди я, икрам чна адаз ийизвайди я, чаз вуч ганатӀа гьа абур память хуьн патал, гьабур чна чи акьалтзавай несилризни къени хгузва. Школадани квез акуна хъсан уголок ава, Уголок боевой славы юкьни-юкьвал Эсед Бастанович Салихован портрет ала. Кьве школада ина. Кьве школада ина. А вини школада чна, яни зун директорвиле амаз, чна за эцигайди гьана памятникди. Чухсагъул ви куьмек гайибурузни, гьакӀ гьадан гьуьрмет чна къени хуьзва, чи советское поколение. Офицер я? Майор. 24 йисавал каканад майор. Значит, адам командир батальона. Посмертно ганвайди адаз звание геройвили, гьакӀ кьегьал хьуй, чна зал дамахзава. Дамахзава, вирида, вирида. Ахпа, юлдашар, и Араз Казимагомедович Алиев, им бес чи Селенгер хуьряй. Дяведа чан аламаз хтайди ма, таксиствиле кӀвалахзавайди Нижний Новгородда. Лап хъсан вичи дагъвидин алакьунар къалурна, игитвал къалурна, къазанмишнавайди вичин Герой Советского Союза. Гьада чна гьадан дамахзавайди, къенин юкъуз гьада чӀехи галазва Аладашский школа. Аладашский школа. Аладашский, да, да. Селенга точно? Эсед Салихован, это чи хуьруьн школа гала Тарчек. И кас Гусейнов Мегьамед Лезгинцев. Валлагь, Мавлудович, зурба кас хьана ма. Лап зурба кас хьана. Вучиз лагьайтӀа инал кхьенва ама. Генерал армии. Лезгийрикай са касдин и звание авай авач. И кас гьакъикъи вичин адал зегьметдал къазанмишна, къе чна адакай хци тана хъийида, генерал армии, первый нарком финансов России, член Малого совета Совнаркома. Лап еке зурба кас хьана ма. Ленинахъ галаз санал кӀвалахнавай инсан я. Ленинахъ галаз лап кӀвалахнава, лап Лениназ лап хъсан чизвай инсан. Лап зурба кас хьанвайди я. Ну, адакай чна хци тахьана. И кас, Максуд Мавлудович, язва Хпеж Къурбан. Им шаир тир, вичин чӀалар туькӀуьрдай, гьахьтин мерд хва я лугьуда ама. Хъсан чӀаларни авайди я, гьадан чӀаларикай маниярни туькӀуьрнава. Язва вич ана Хпежа. Хпеж Къурбан. ГьакӀ хьайила гьамани чи райондин эгьли я, чна гьадан дамахзавайди я. Особенно гьа Хпежиз чпи гьадал дамах. И патав гвай кас, Максуд Мавлудович. Гьелбетда, Кьасумхуьруьн чпин дуьзда. Гила куьне гьикӀ лагьайтӀани, куь ватан Сулейман-Стальский районда, куь бине ина хьанва. Значит, ватан жезва Кьурагский район. И касдин бинени диде-бубаяр язва Цилинга. Цилинга, къази яз Цилингиз фейидан акьулдай ахпа хьана лазим. Но корни-то цилингские. ГьакӀ чна пазавач, ам все равно чи кьегьал хва я, чна адал дамахзавайди. Квез чухсагъул, адан сурарал чун фена сурал, вилик йисуз куьне хъсан передача авур тир. Просмотрар гзаф ава, халкь хъсан кьабулнава. Ана ведущий тир вуж. ГьакӀ хьайила. Ахпа са кӀвалах хабар кьун хьи. Зун макьави яз АрхитӀа яшамиш хьайиди ма. Ну, гьабуруз зун макьави чизвай тир. Макьави. АрхитӀриз. Чин-чинал бязибуру лугьуда, бязибуру лугьудачир ма. Ну, как къуруб жезва ма, да. Ахпа за им Ялцугърал алай тир, ма тушни яшамиш. Эгер Етим Эмин ихьтин тӀвар-ван авай шаир туширтӀа, а Ялцугъри гьам чпи хуьруьн гудай гьисабдани? Ваъ. Ваъ. ГьакӀ хьайила ватан гьим хьана кӀанзава. Гьада ватан вичин диде-буба хуьряй. Гьана, Цилинг. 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 А диде заз ван тавур КӀахцугъ. КӀахцугъ. ГьакӀ хьайила. Буба Цилинга. Буба Цилинга. Буба Цилинга. Ада бине язва Цилинга. Цилинга. ГьакӀ хьайила гьам чна пазавач, чна кьведа, чна кьведа тестикьарда. ГьакӀ хьайила чна адал дамахзава. Язва, язва. ТуширтӀа гьам и чи Кьурагский игитрихъ галаз инал жедачир. А и патав гвайди Кьуьчхуьр Саид, Максуд Мавлудович, им еке бунтарь хьанвайди я. Хандиз аксиз экъечӀда. Ну, вуч ашукь тир ама. Патриот. Лап еке зурба патриот кас хьанвайди шаир. ГьакӀ хьайила квез акуна, дуьз лагьайтӀа, чи школада портрет гъиле ава, са хъсан еке портрет. Кьуьчхуьр Саидни и КӀири Бубадин. Абур заз кьведазни отдельно са уголок гьам ийизвай. Кьведни бунтарар я ма. Има ханриз акси хьанва, а там вич авай период, ахьтин вичин къайдада женг чӀугуна ма ада. ГьакӀ хьайила гьамани кьегьал рухвайрикай сад я. Ахпа инал гьайиф хьи, чаз авазва Герой России Батманов Зейнудин. К сожалению, гьадаз къе Къени инихъ къван авач. Кахриманов. Кахриманов Мугьуьдин Гамидович. Абуру цик хъувуна кӀанда. Зурба кьегьал чна дамахзавай хва я, к сожалению, гьадазни авач. А и касни рагьметлу Гайдаров Ражидин чи хуьряй я, академик, доктор филологических наук. Гьуьрметлу юлдашар, гьуьрметлу юлдашар, чна и чкаяр са шумудра къалурнавай чи роликра. И чка къалур тавуна жедач, им чир хьана кӀанда чи халкьдиз. И инсанар, ибур чи дамах я. Шикилар, ибур чи дамах я, чи лезги халкьдин. Им гьар са лезгидиз чир хьана кӀанда ибур. Ахпа, гьуьрметлу Мавлудович, заз вучиз кӀанзава? Ихьтин передачаяр абур акъатайла, роликар, комментарияр кхьизва чи кьегьал лезгийри, в кавычках. Я абуру вуч авуна, вуж ятӀа большевикрихъ галаз авай тир, абур алчах кӀвалахар я, вуч ятӀа, вуч ятӀа. Гьуьрметлу юлдашар, гьуьрметлу лезгияр, эгер куьне куь лезгияр гьисабзаватӀа, ахьтин лазимсуз гафар лугьун, кхьин герек къведач абсолютно. Гила Гайдаров Ражидин кьуртӀани, Кьуьчхуьр Саид кьуртӀани, абуру атана са низ ятӀа къав, кӀвал, кӀвалел крыша ийин лазим туш кьван. И районда акъатна куьлуь, гьабурни кесибар, итимар, ажизар тир. Ну, ихьтин тӀвар авунвай инсанар акъатун бес чи дамах туш. Дамах я. Акъатна гьар са касдал дамах авуна кӀанда. Гьар са касдал дамах авуна кӀанда. И вучиз лагьайтӀа, ибур чпи къазанмишна, чпи зегьметдал къазанмишна и тӀвар. Лезгинцев, яни Лезгинцев. Гьуьрметлу юлдашар, куьне фагьума. Амазма, и Октябрьская революция хьаначир. Хьанвачир. Октябрьская революция жедайла чи халкь вужар тир чи? Лежберар тир. Чубанар тир, чубанар тир, нехирбанар тир. НитӀрай кьунвай тир, кӀуртар, абур. КӀелай ксар сад кьвед авай тир, гьам ятӀа. 7 процент. Дагъустанда вирида 7 процент грамотныйяр авайди. Советский Союз хьайила чи 100 процент. Школаяр хьана, гьар са хуьре клубар хьана, колхозар хьана, кӀвалахдайбур хьана, чи жегьилар физ Махачкъалаяр, Россияда, гьа чкайра кӀелна чи халкь, виридалайни грамотный халкь гьисабна исятда. Чаз кьван алимар са халкьдин авач. Чаз 20 генералдихъ генералар ава исятда. И вири ведомствора, мад, оборонадин, ахпа МВД-дин, вири, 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 са чешпесигал почти 400 абур ава чаз. Доктор наукар ава. Са действительный член Академии наук ава, кьве член кварар ава чаз. И кьадар алимар, а? За дамахизвайди я, дамах тийизвайди я. Итим пятый колонна лугьудайди, вед урусриз квез ван атайди я. А лезгийризни пятый колонна ава. Ватана гьабурукай чна женг чӀугуна кӀанда. Абур гзаф опасный инсанар я гьабур. И акси къвезвайди советский власть я. Советский власть нормальный, исятда авай власть ихьтин, гьа девир гьакӀ хьаначирди, къе ихьтин жедачир чаз. Советский власть хьана лезгийриз хъсан хьанвайди. Хьанвайди, хьанвайди, хьанвайди. ГьакӀ хьайила чна абур рикӀелай алудун лазим туш. Гьа гьикӀ ятӀани ам чи тарих я. Ну, авай кӀвалах ава лагьана кӀанда. Гьар хуьре школани эцигна, гьар хуьре производствони ава, халкьни грамотно авуна, вилик фена, гила чун обратно гьа чагьабур лугьузвай аниз хъфизва. Хуьрера огромный отток. Уже са шумуд хуьр призракар ава кьван. Амач, аялар амач, производство амач. ГьакӀ хьайила советский властдиз акси ихьтин авун, юлдашар, дуьз туш, дуьз туш. Гьелбетда, гьар властда авайди вичин плюсарни авайди, вичин минусарни. Но чна инал алай ксарал дамахзава, в основном абур язва вири, и чна, месела, тӀвар кьазвай лезгинцы, и абур язва советский периоддин абур. ГьакӀ хьайила, Мавлудович, гьамиша шад я чун куь чи территориядал акваз, чна продолжать. Куьне лугьуди гьи спидер чун гьахьтаз къведа. КьепӀир-кьепӀир гуьзел я вун булахривни багъларив, ракӀар ачух кӀвалерив, кьакьан къацу дагъларив, зегьметдив ргазва гележег аквазва. Зегьметдив ргазва, гележег аквазва, берекет, нур авай хуьр, гьуьрмет, абур авай хуьр, берекет, нур авай хуьр, гьуьрмет, абур авай хуьр. Тебиатдив инсандиз гуьзелвални гана хупӀ, дидейри рикӀер чӀехи рухваярни хана хупӀ. Ви рушар гуьрчег я, гьар масад са экв я. Ви рушар гуьрчег я, гьар масад са экв я, берекет, нур авай хуьр, гьуьрмет, абур авай хуьр, берекет, нур авай хуьр, гьуьрмет, абур авай хуьр. Бигьар патаз чкӀизава манийрин хуш аваз, вун акурла Асефа кхьейди я мани ваз. Шегьердиз туьш я вун, зи рикӀиз хуш я вун. Шегьердиз туьш я вун, зи рикӀиз хуш я вун, берекет, нур авай хуьр, гьуьрмет, абур авай хуьр, берекет, нур авай хуьр, гьуьрмет, абур авай хуьр. Гьисерзава хьи зи зурда, рикӀ шадвилин вацӀурдай, жиб хьиз гъамлин цӀурурдай, яр акурла шад я зун. Гьисерзава хьи зи зурда, рикӀ шадвилин вацӀурдай, жиб хьиз гъамлин цӀурурдай, яр акурла шад я зун, шад я зун, шад я зун, вун акурла шад я зун, шад я зун, шад я зун, вун акурла шад я зун, инжиклу жемир вун, вун такурла пашман я зун. Шад я зун, шад я зун, вун акурла шад я зун, шад я зун, шад я зун, вун акурла шад я зун, инжиклу жемир вун, вун такурла пашман я зун, вун такурла пашман я зун. авалай гъил, вун булах я, зун я гьуьл. Регьимин саф чанда тур, зи ашкъидиз гумир кӀур, къачудач за авалай гъил, вун булах я, зун я гьуьл. Шад я зун, шад я зун, вун акурла шад я зун, шад я зун, шад я зун, вун акурла шад я зун, инжиклу жемир вун, вун такурла пашман я зун. Шад я зун, шад я зун, вун акурла шад я зун, шад я зун, шад я зун, вун акурла шад я зун, инжиклу жемир вун, вун такурла пашман я зун, вун такурла пашман я зун. На кхьей чарар ама, ашкъидин гафар ама, кӀанидахъ зи вил галаз, яр такваз зун цӀразва. На кхьей чарар ама, ашкъидин гафар ама, кӀанидахъ зи вил галаз, яр такваз зун цӀразва. Шад я зун, шад я зун, вун акурла шад я зун, шад я зун, шад я зун, вун акурла шад я зун, инжиклу жемир вун, вун такурла пашман я зун. Шад я зун, шад я зун, вун акурла шад я зун, шад я зун, шад я зун, вун акурла шад я зун, инжиклу жемир вун, вун такурла пашман я зун, вун такурла пашман я зун, вун такурла пашман я зун, вун такурла пашман я зун. Надир муаллим, чун авай хуьруьн тӀвар гьим я? Чун исятда алай хуьруьн тӀвар язва КӀири. Ам ви хайи хуьр? Зи хайи хуьр я ам. Исятда чун атанва чи далудихъ галазва цӀийи ФАП-дин здание. Исятда чун гьахьда, Максуд Мавлудович, ФАП-дин къенез. Исятда чун фида. Гуьлгъа, лагь кьве гаф и хуьрикай, ви бубайрин хуьр я, халуйрин хуьр я. И хуьр заз аялвилай кьулухъ гзаф кӀандай хуьр я. Гьавайдини кӀандай тир, гила генани кӀан хьана. Им зи халуйрин хуьр я, зи диде ина и хуьре хана чӀехи хьанвайди я. Ина чи буба авай тир, Мегьамед буба, Хадижат диде. Гзаф хъсан инсанар тир. И КӀирин хуьр вуч ахьтин берекат авай, гьуьрмет авай хуьр я. Гьамиша гьа икӀ лугьун савайдини галаз чидач, гьар юкъуз лагьайтӀани. Гьахьтин хъсан берекат авай хуьр я им. И хуьряй хъсан героярни акъатнавайди я, дяведин йисар гзаф кашарни хьанвайди я, гьабуруз гьуьрмет, фан къадирни чизвайди я, гьуьрметдин къадирни чизвайди я, ислягьвилин къадирни чизвайди я. Хъсан кар, кӀвалахдик квай, гьар жуьредин пешеяр квай инсанар я ибур, хъсан муаллимар, хъсан герояр, хъсан академикар, хъсан харат устӀарар, хъсан нефтяникар, хъсан шахтёрар. Ибур заз вири, гьа зи халуйрин хуьряй инсанар гзаф чида, гьарда вичин пешедин иеси гваз вилик фенвай, виридалай вилик акатнавай инсанар ибур. Сагърай и хуьр, я Аллагь, мадни авадан хьуй зи халуйрин хуьр. Сагърай чеб. Бисмиллагьир-рагьманир-рагьим. ЦӀийи плитка кутунвай, а? Салам алейкум. Им вуч сивайди здание? 13-й годдиз чна куьтӀайди, 12-й годдиз, ну, точно 12-й годдиз. Надир муаллим, иер кваз здание. И сифте чи хуьруьн ФАП авай тир са куьгьне аварийный кӀвале авай тир. Са куьгьне. Ахпа гьана куьлуь мелкий ремонтар авунайтӀани, гьадакай вообще шикилдиз къвезвачир ман. Авай кӀвалах лагьана кӀанда, и авай глава Замир Загидинович хтайдалай кьулухъди. Гьада куьмек тул. Гьада куьмек тул, эцигна ина цӀийи. Мубаракрай квез. Здание хъсан, фельдшерско-акушерский пункт. Иниз къведайбур кьадар тӀимил хьурай. Здание аваз хьурай. Ахпа и ама, между прочим, кӀвалахни жедач, и плита, и грар, и кьиле навес, и къара вичин хсуси харжидалди Ибрагимов Ахмед ва гьадан гада тӀвар вуч тир, Айбадат? И гьадан гада тӀвар вуч тир? Ахмед ва гьадан гада Тагир, гьадан чпин хсуси такьатдал авуна, регьмет я, ама зегьмет я. Пишкеш чпин патай авуна, гьакӀ хьайила чухсагъул чпиз, чпиз генани девирдал гена гзаф хьурай. Чпелай чешневал кьуна, маса кьегьал рухваяр акъатрай, маса-маса кӀвалахарда. Аллагьди куьмекрай квез, Аллагьди куьмекрай. Ахпа гьакӀ ксар авазва чахъ авани, абур куьне хъла. Абур куьне хъла. Ша. Так, гьуьрметлу дустар, чун КӀирин хуьруьн ФАП-да ава. ФАП винизва фельдшерско-акушерский пункт. Так, куь тӀвар вуж я, вах? Зун Тагирова Ибадат Басировна. Куьне вуч кӀвалахзава? Акушерка яз кӀвалахзавайди и хуьре с 91-го года. Алай вахтунда рождаемость гьикӀ авайди? Ну, по сравнению маса хуьрерихъ галаз килигайла, чи хуьре ама хъсан я. Хайи аялар хуьз жеда? Хайи аялар пис туш, но гьикӀ лугьуди. Начагъвилер гзаф жезва исятда последний вахтара. Аяларни са тӀимил кьван хьтин викӀегьбур туш. Слабые. ГьакӀ ина гьаниз килигна, са тӀимил кьван. Куьне абур направить ийизва больницайриз, чи ина жедай куьмекни инани гузва, авачни? Чкадал гумишанда. Дарманар квез авани? Скорая помощь авани квез? Квез авани скорая помощь? Скорая помощь вызов гузвайди чна. Куьн Надир муаллимдин юлдаш. Бахтур хьурай, куьн сагъ балай сагъ. Куьн тӀвар вуч я, вах? Алимирзаева Спари Шамсудиновна. Куьне вуч кӀвалахзава? Зун заведующий ФАП я. Заведующий. 76-го года кӀвалахзавайди за. Шумуд кас куь килиг? Чи вилик 1000 с чем-то населения есть. Ва им медработникар шумуд? Вад. Вад. Так, акушерка, акушерка, патронаж сестра, мад са фельдшер ва санитарка. Хъсан я, начагъбур гзаф авани хуьре? Ну, авазва, хуьрени кьван начагъбур ава. Районный больницадиз куьмекар гузвани? Авазва. Куьн тахьайтӀа кьепӀир больницадик акатзавани? Чаз гьаник акатзава участковый больницадик, Кабирский. Ахпа чна гьанизни гузва виза, винизни гузва, гьиниз герек тир больнойдиз фи. Скорая помощь кӀан хьайитӀа, куьне зенг ийизва? Къвезва. Къвезвани гьар сефер? Къвезва, къвезва. Хъсан я. Ну, и порядок аваз куьне, михьивал ава. Гьам зи чкадал алаз квез, заз аквазва куьне кӀвалах ийизва. Ахпа сара куь и зданияни хъсан здание, здание баракрай квез, хъсан здание, вири хуьруьн здание авай туш, медпунктни. Ахпа и хуьруьн администрация хьтин куь связь аваз авач? Авазва. Надир муаллим, вуч лугьуда? За вуч лугьуда, Масум Мавлудович. Чи хуьр Кьурагь районда чӀехи хуьрерикай сад я. Сифте Кьурагь, ахпа население по численности чи хуьр кьвед лагьай чкадал ама. Месела, КъепӀирда авазва участковая больница, врачни авайди, ина авач врачни. И гила за зи юлдаш лагьана ам ийизвай туш, чи халкь гзаф хъсанди ман. Гьа хъсан халкьдихъни квайди я, ахьтин нарази жедайбур. На гьикьван хъсан авуртӀани, всё равно ксал хъсан хкудиз алахъдайбур ава. Ну, къенин юкъуз и ксари, гьа и дишегьлийрал, Тамила бахтни авай амзет отпускда, и Руслан я, ам къе вызовда ава. Гьа ибурун къуьнерал алазва вири и халкьдин обслуживание. Са ахьтин арзанни авач ибурухъ на сегодняшний день. Гзаф вахтар, недавно чаз ковидар авай, за чида зи юлдашни, гьа Успагьи бахтни гьакӀ я, чпин харжидал дарманар къачуз, население бихвен чпикай жедайвал. Са гьукумат ана даже гзаф четин за снабжение вопросар авуна хвена, квез аферин, чан сагъ, чухсагъул. Гила заз икӀ лугьуз кӀанзава, и населениедин патай, ини шартӀар куь пунктуни хъсанарун патал куьмек гузва, авани гьахьтин ксар? Авазва, авазва. Жедачни тӀварар кьурди? Авазва. Чаз лап чи стха хьиз я, Тагиров Наир Сабирович, ахъайна чаз шиир гьада, кушеткани ахъайна, пеленальный столни ахъайна. Ахпа и расстояние. Детский расстояние. Питерда авай доктор медицинских наук. Таниш хьана. Гьана ина хуьряй заказатна, рахкурна ада. Гьам атана иниз килигна, таниш хьана, квез вуч герекзава лагьана, чна лагьай шейэр чаз ахъайна. Сагърай, авач. Са йисан виликди. Гила чи инал атайла чи, ну, как стха хьиз им чи инал Агьмедуллагьдин ана гада. Гьабур атанвай диде галаз капельницаяр кутаз. Ахпа плитаяр амнавай тир чи, тӀимил кьван югъанвай градара. Ахпа гьа плитаяр акурла ада чна перди ада лагьана, куьмек ийида лагьана. Гъана гьа чаз плитаярни, устӀарни вичи кьуна, туна гьабур, кьве-пуд кьван йикъан къене куьтягьна хъувуна. Чухсагъул гьадазни, виридаз, Наирда, Наиран чи стха, гьа ибурузни, Агьмедуллагьдин вичин виридалайни галаз тагир. Чухсагъул, сагъ хьуй, гьахьтинбур аваз чаз куьмекар ийизва. Заз лугьуз кӀанзава, Масум Мавлудович, им кьве пример я гьам исятда. Ну, гьабурулай чешне къачуна за им кутаз, за им мукьвал вахтара аку, гьабур вад-ругуд-цӀуд кас акъатда. Дарманарни гуда, маса куьмекарни квез гуда, гьакӀ гьа ксар ина авазнавайди я, хьун авурди, инлай акъудна хъжеди. Сагърай, сагърай. Ахпа къе квез мугьман хьанвайди Масуд Мавлудович ва адан уьмуьрдин юлдаш я. Квез гьабурун адресдиз лугьудай гаф-кӀел ава? Масаниз фена куь патав атанвай. Именно и пунктуниз килигна. Чухсагъул, абуруз иниз атанва, сагъ хьуй. Сагърай, сагърай. Чухсагъул. Куь къалурда чи каналда. Аллагь хуьй куьн, Аллагь. Куьн Аллагь хуьй. Сагърай. Ажибиер квазва куьн, Кьурагь далар, Кьурагь далар. Ажибиер квазва куьн, Кьурагь далар, Кьурагь далар. Заз акӀ я зав рахазва куьн, шан-шан, Кьурагь далар, Кьурагь далар. Заз акӀ я зав рахазва куьн, шан-шан, Кьурагь далар, Кьурагь далар. Заз чиз квез бул яшар ава, и дагълар квез ухшар ава. Заз чиз квез бул яшар ава, и дагълар квез ухшар ава. Квез гелхена ашар ава, чан, чан, Кьурагь дагълар, Кьурагь дагълар. Квез гелхена ашар ава, чан, чан, Кьурагь дагълар, Кьурагь дагълар. Кьурагь, Кьурагь, Кьурагь дагълар, Кьурагь дагълар. Кьурагь, чан, Кьурагь, Кьурагь дагълар, Кьурагь дагълар. Зи балда рахазма билбил, зи гъиле навгана шир, куьз туна зун вуна сефил, хамир гуьгьуьл, хамир гуьгьуьл. Зи балда рахазма билбил, зи гъиле навгана шир, куьз туна зун вуна сефил, хамир гуьгьуьл, хамир гуьгьуьл. Рагъ амай югъ заз серин я, вун тагур жавуз карина, гьейранарна вун вирина, вуч гуьрчег я вун карина. Рагъ амай югъ заз серин я, вун тагур жавуз карина, гьейранарна вун вирина, вуч гуьрчег я вун карина. Къизилгуьлар за ваз гъана, муьгьуьббатдин атир ава, зи дердиниз тийиз чара, зи хиве вуч тахсир ава. Къизилгуьлар за ваз гъана, муьгьуьббатдин атир ава, зи дердиниз тийиз чара, зи хиве вуч тахсир ава. Рагъ авай югъ заз серин я, вун тагур жавуз карина, гьейранарна вун вирина, вуч гуьрчег я вун карина. Рагъ авай югъ заз серин я, вун тагур жавуз карина, гьейранарна вун вирина, вуч гуьрчег я вун карина. Ай, сагъ. Ай, машаллагь. вичин абурар жеда, гьар булахдин вичин кӀелендар жеда. Гьар ерик вичин абурар жеда, гьар ерик вичин абурар жеда, гьар булахдин вичин кӀелендар жеда. Вун акурла зи сеферик шад жеда, вун акурла зи сеферик шад жеда. Сирлу мелгьем дарман я вун, лезги чин, сирлу мелгьем дарман я вун, лезги чин, сирлу мелгьем дарман я вун, лезги чин, сирлу мелгьем дарман я вун, лезги чин. Мер-мехъерик сур ала чи хуьрера, мер-мехъерик сур ала чи хуьрера, дидейрай даим я чи къеперар. Мер-мехъерик сур ала чи хуьрера, мер-мехъерик сур ала чи хуьрера, дидейрай даим я чи къеперар. Чи асиррин тарих атай къванера, чи асиррин тарих атай къванера. Зи кьеб, зи муг, макан я вун, лезги чин, зи кьеб, зи муг, макан я вун, лезги чин, зи кьеб, зи муг, макан я вун, лезги чин, зи кьеб, зи муг, макан я вун, лезги чин. Сирлу мелгьем дарман я вун, лезги чин, зи кьеб, зи муг, макан я вун, лезги чин. Кьил тик виждан кьакьан я вун, лезги чин, кьил тик виждан кьакьан я вун, лезги чин. Салам алейкум. Ва алейкум салам. Ватан квез мугьман. Аллагь сагъ Чун Штулрин хуьруьз акъатнава. Авазва чун кабинетда, Штулрин администрациядин кьилин кабинетда ава. Куь тӀвар вуж я, стха? Зи тӀвар я зун Давуд, Ахмедов Давуд я. Давуд стха, куьн шумуд йис я кӀвалахиз? За 2007 годдилай авазва. КӀвалахлай вучиз? Куь хуьр ихьтин лезги хуьр я? Лезги хуьр я. Известный инсанар акъатнавай хуьр я. Генералар, профессорар, вири акъатнава чи хуьряй. Башламишай чна ни ала? Лезгинцев ала, я? Лезгинцев ала. Михаил Лезгинцев. Михаил Лезгинцев ала. Мад вуж ава? Михаил Лезгинцев чина гзаф ава гила, тӀварар генерал. Генерал ава чина Гаджиев. Гаджиев, Тагиев. Тагиев. Музыкант ава. Музыкантар ава гьа стха. Гаджиев, Гаджиев. Маса малдарин тӀварар кӀватӀ. Юждар телевидение, телевидение. Виждикай, Муса бегим рагьмет хьуй. Гьам рагьмет хьуй, Аллагь рагьмет хьуй. ГьакӀ гила маса вун авазва гила, вири тӀварар гила, гьикӀ лагьайтӀа. Малдар вирал заниматься жезвай инсанар я чи хуьруьн, мал-къарадал, чи югъ-няни ийизвайбур я, еке заводарни куьбур авач чаз, гьакӀ Аллагьди са чара ийизвай ксар я, вуч югъ-няни ийизвайбур. Сагърай куьн. Шумуд кас ава хуьре? Чина 480 ава, пуд хуьр ква сельсоветдик. Пуд хуьруьк 400 йисуз цӀийи тахьайтӀа, куьн са хуьре? Ва пуд хуьрени ава. Чкадал алачирбурни аваз, дуьз лагьайтӀа, югъ-няниз фенвайбур я, кӀвалах авач. Маса Урусатриз физ. Школа, юкьван школа авач? Юкьван авач. Кьвед лагьай класс куьтягьна, аялар гьиниз физва школадиз? КӀвалахиз физва, кӀелидизни физва, директорди чизва чи. Гьанани физвайди я чпин. Кьурагьиз физвани? Кьурагьиз ваъ, физвайди я. Физмач, основном физвайди абур кӀелидиз я. Ахпа маса кӀелна чкайризни физва. Газ авани хуьре? Газни ава чаз. Ава, я? Ток ава? Ток гила авайди я. Яд авани хъвада? Яд лагьайтӀа авазва. ВацӀни патав ава? ВацӀни гвазва, яргъалай хьиз аквазва. Рехъни патав хъсан асфальт, яни? Рехъни авазва. Вири условияр квез яшамиш жедай? Авазва. Пис авач. Гьуьрметлу юлдашар, и хуьряй дидедиз хьана, фенвайди кьил хуьз, ада революция жедалди, Магомед Гусейнов. Тушир? Магомед Гусейнов. Ахпа адакай хьана Михаил. Михаил Лезгинцев. Надир муаллим, квез чизва кьван, ма, квез чизва, чизва, жезва, вуч жезва. Муаллимдиз более хъсан чида история. Къе чун мугьман хьанва Штулрин хуьруьз. Штулрин хуьр Кьурагь дагъларин гуьне пата кӀелай хьанва. Гзаф ксариз Штул хуьр лагьайла чизва, как диндал кӀеви инсанрин макан хьиз ава, что. Ну, заз лугьуз кӀанзава, рикӀелай алатнавай ксар аватӀа, чизвайбур аватӀа, ина акъатна зурба революционер. То есть лезгийрикай кьвед лагьайди кас заз чидай квач. Вучиз лагьайтӀа гьам лежбервиляй акъатна ишдулай, амма акъатна до звания генерал армии. То есть на сегодняшний день кьвед лагьайди лезги гьа звание авай авач. Мегьамед Гьуьсейнов хьана дидедиз 1893 лагьай йисуз лежбердин хизанда. Виликдай гьикӀ тир, инал Давуд стхади лагьайвал, жегьилар гилан куьч жезва, патариз физва жегьилар, вучиз кӀвалахдай чка авач. Гьа чӀавуз генани четин тир. Ва Мегьамед Гьуьсейнов вичин вахтунда гьамани гадарна кӀвал-югъ, са къасту къазанмишун патал акъатзава сифте, сифте акъатзава Гуржистандиз. Гуржистанда гьада ам хьанва Шахтуна, Читаури марганец лугьудай тӀвар алай Шахтуна галама. Жегьил итим ина хьи, чисто ацалтнава забастовкадал. Забастовкада ина иштиракна, ида гуьгъуьна гьатна ишекар пачагьди. Гьанал чинеба алдатмишарна, гьабурухъ катна, акъатзава Аштӏерхандиз. Аштӏерханда, Астрахань. Аштӏерханда и балугъар кьадай мяденриз акъатна ман. Ахпа, амма Мегьамедан, амма кар гьич са юкъузни инкъилабдикай къерех хьанвач ам. Ада вичин кӀвалах давамариз хьанва. Гьа и Аштӏерханда гьада иштиракнава еке забастовкада. И забастовкадилай гуьгъуьна ибур арестоватьнава. Арестоватьна ибур авуна суьргуьн. Сибирдиз, Сургутдиз. Гьа чӀавуз ана дустагъар авай тир. Гила исятда физ кӀвалахзава, гьа чӀавуз дустагъар авай тир. Суьргуьнда ибур вичин юлдашарни галаз кӀватӀал ибур катзава, каторгада. Катзава ибур. Катна ибур гьар анра акъатзава Санкт-Петербургдиз. Гьелбетда, им рекьерни чайни жезва, ихьтин татугайвилер къвезва, гьелбетда, абуру гуьгъуьна ишекарни авай тир. Вучиз са йисуз хьана им аватзава больницадиз. Больницада им гьалтзава урус медсестрадал, Елена Павловна лугьудайдал. Ада са чеб чпиз хушни хьана, гьам адал эвленмишни хьана. АтӀа вичин гуьгъуьна царский жандармияр авай чиз, ида тӀвар вичин дегишарзава гьана. Гьана гьадакай жезва Михаил Васильевич Лезгинцев. Абурухъ кӀеви юн паталди. Ахпа мад вичин инкъилабдин вопросар давамарзава, лап революциядиз, инкъилабдиз лап дерин камар вегьезва уже Михаил Лезгинцева. КӀелзава сифте яз ада финансовый курсар. Финансовый курсар куьтягьайдалай кьулухъди, гьа и как раз таки ибур жезвай вахтар 1917 лагьай йисан. Чаз чизвайвал, садбуру лугьузва Октябрьский переворот хьана лугьузва, садбуру Октябрьская социалистическая революция хьана лугьузва. Но гьа чӀавуз Михаил Лезгинцева, куьне представьте, ишдулай акъатнавай, лежбердин хизандай акъатнавай кесиб итим. Ина аниз фена, гьада непосредственное участие принимать в организации и осуществлении Октябрьской революции. Килиг куьне, ну, вуч ятӀа. И плюс идалай къецяй штурм Зимнего дворца, гьана ида иштиракзава. Плюс идалай къецяй, атӀа Временное правительство Керенскийдин, масонди, гьам илейрин анал еке пер ква Михаил Лезгинцева. Зурба кас. Зурба кас. Первый финансист ещё. Зурба кас. Ахпа чан, Давуд халу, им уже Октябрьская революция хьайидалай кьулухъди, чаз вирида чизва, чи тарихда Красная, рабоче-крестьянская Красная Армия формироваться тир. Гьелбетда, Красная Армия функционировать авун паталди вичин финансирование кӀандайди, гьахьтин система. И кӀвалах поручатьзава гьа чӀавуз председатель Совнаркома Владимир Ильич Ленин тир гьада. Лично, непосредственно Ленинахъ галаз кӀвалахзава Михаил Лезгинцев. ГьакӀ зурба кас акъатна чи Штурин хуьряй, чи кьегьал лезги хва я ам. Ахпа за гила адан хьанвай должностар за квез ам, шпаргалка. 1917 лагьай йисалай башламишна, Михаил Лезгинцеван гъед генани экуьдаказ куькӀуьрна. Адакай заведующий, сифте заведующий финансовым отделом наркомата по военным делам ва 1918 лагьай йисуз начальник финансового отдела Всероссийской коллегии Рабоче-крестьянская армия хьана. Авач ахьтин звание ава, ну, генерал-полковник чи Сергей Алимович Меликов ам я, ну, генерал армии гьадалай вине я. ГьакӀ гьахьтин дережадиз агакьнава Михаил Лезгинцев. Ахпа 1930, 20-30 лагьай йисара гьада гьахьтин разные хозяйственные анра кӀвалахиз хьана ада, Михаил Лезгинцева. Вичиз ахьтин еке маса образование авачир ятӀани, гьа финансовый вопросра гьада внедрятьна царский система финансирования. То есть, и чӀехи ватандин дяве башламишайла, именно гьада разработатьна гьа система финансирования, гьам ишлемишнава еке гьукуматдиз гьадакай кӀана куьмек. 1937 лагьай йисуз тапун доносдал, арзадалди Лезгинцеваз гана вад йис ва гьам ракъурна Колымадиз. Даже Лезгинцева та гражданский дяве авайла, Сталин ядайла вичин жендекдал Сталин кӀевинвайди Лезгинцева. Гьахьтин моментни ава, историяда, статьяра аваз, источникда. Идал хер хьана, вучни ам хьанач, но Сталин гьадаз спасатьнавайди. Лезгинцева адаз кхьенва кагъаз, что зун флан кас я, зун икӀ ложный обвинениедай зун амунва, жазаламишзава. Бес квекай са куьмек. Скорее всего, а письмо Сталина агакьнавач. Гьам ракъурна Колымадиз, и фактически вичин срокни отбыватьнавайла, лап дяве башламишдай 1941 лагьай йисан мартдиз, гьайиф хьи, Михаил Лезгинцев рагьметдиз фена. Гьадан гьа чӀавуз тир 47 йис. Михаил Лезгинцева, Максуд Мавлудович, туна хъсан хизан. Инал за лагьана адан юлдаш Елена Павловна. Ада гада Георгий Лезгинцев, геолог, выпускник Ленинградского горного института, директор Всесоюзного научно-исследовательского института драгоценных металлов, лауреат государственной премии, писатель, лауреат премии Союза писателей СССР, доктор технических наук, автор 70 изобретений, гьадакай вад изобретениедиз патент авазва, в том числе Америкада, Великобританияда, Японияда, Болгарияда ва маса гьукуматра. Гьахьтин зурба кас хьанва чӀехи гада адан. Кьвед лагьай гада Михаил Михайлович Лезгинцев, контр-адмирал, командир подводной лодки, погиб при испытании новой подводной субмарины. Ина вуч лагьайла, фактически гьам я испытатель, гьа цӀийи акъуднавай техника испытатьзава. Черноморский флотда гьада акъатзавай цӀийи техника субмарины, гьам испытатьзавалда. Гьам фактически при исполнении кьенвайди. Источникар кхьена, что адаз инфаркт хьанва лагьана. Фактически гьам ни чидани взрыв хьана, вуч хьана, гьа телеф хьана гьа гада. Дальше, Мавлудович. Игорь Михайлович, контр-адмирал, конструктор атомных подводных лодок. Не представляете? Руш адан Ирина Михайловна Лезгинцева, главный художник филиала издательства «Современник» в Петербурге. Идаз хьанва мад хтулар, месела, за вири ам ийидач, Юрий Михайлович Лезгинцев, 1956 лагьай йисан хьанва, учёный, дипломат, доктор экономических наук, чрезвычайный и полномочный посланник второго класса, генерал-майор, генеральный консул Российской Федерации в Бразилии. Ва гьадаз авазва мад кьве, уже кьве хтулни кьве птул мад. Но гьайиф кар ам я хьи, Максуд Мавлудович, ихьтин зурба кас мани акъатнавайди. Даже са бязи источникра комментарияр кӀелайла, чи лезгийри кхьизва, ада вуч авунва чи лезги халкьдиз, адакай вуч хийир хьана чи лезги халкьдиз, ада вуч кас я, ам большевикар чаз зиян ганвай ксар я. Лап язва, не то что туькӀуьл, лап багъишламиш, лап угъраш ихтилатар ийизвайбур. Лезгинцев гьикӀ ятӀа, гьарда кӀвализ гила къав яна кӀанзава, ракь яна кӀанзава. Чаз гьадаз гьахьтин чи лезги стхадик, чи ватанэгьлидик гьахьтин дережадиз гьам агакьун, бес дамахдай кӀвалах тушни? Дамахдай кӀвалах я. Чна са майор хьайила, са подполковник, полковник хьайила, чна гьадаз гьикьван гьуьрмет, гьикьван дамахзава. Генерал армии. Гьайиф хьи лугьузва за, месела, Штула авазва я школа. Школа адан тӀварцӀихъ галач. Чна чи куьчедиз ганва адан тӀвар. Георгий Лезгинцев кьве сеферда хтайди Дагъустандиз. Са сеферда зун гьа чӀавуз аваз шестой класс ученик зун, зи рикӀел алама, хквезва, хквез лугьуз, Пуштулай чи къуншидал са амукьнавай тир дишегьли, Реметка тӀвар жеда. Гьада атана кӀвалерида, чи земляк квез лугьуз. Ктаб кхьенвайди, человек. Георгий Лезгинцев. Гьам хтана, гьам заз чидайди я. Ну, гьайиф хьи, школа гьадан тӀварцӀихъ галач, школа Омарован тӀварцӀихъ галач, ничего против не имею. Омаров уже? Омаров тир директор консервного завода. Заслуженный абур авазва адазни. Ну, авач лугьуз туш, но всё-таки, ну, ам гила гьич динар шада. Штулрин халкь вичиз ам хъсан авун жеди. Ахпа заз гьайиф жеда, Масуд Мавлудович, эгер Штул гьадан куьчени авач лагьанайтӀа, куьче авазва, гена хъсан куьче ава. Заз лугьуз кӀанзава мад, месела, Масуд Мавлудович чи школадиз къведайди, чи школада гьадан еке портрет ава. Лезгинцеван еке портрет, лап юкьни кӀвал къведайди, гьам аквазва гьана ава. Виридаз аквазва, ма, ма. Гьайиф хьи лугьузвайди за, и Ибрагим Халилов, Рамазан Ибрагимович. Ам сагъсуз ава, кепсуз ава, инвалид первой группы. Фонд создавать авуна, еке памятник эциг лугьузвай тир Махачкъале. Гьайиф хьи, гьа кӀвалах до конца кьиле тухуз хьанач, гьадан гадади гуз ята фонд. Вуж ятӀа? Салих. Салих, Салих, гьадан, гьабуру гьа гьерекатра квазва. Гьеле совершить авунач, гъиле ава. Ну, гьайиф хьи, гьа кӀвалахни лезгийривай, чи халкьдиз леке я ма. Чи халкьни зайифвал я ма. Валлагь, маса миллетрин са гьахьтин кас авайтӀа, са кас авачир, хизан вири ахьтинбур я. Ни чида абуруз гьихьтин монументар, гьихьтин памятникар авайтӀа. ГьакӀ хьайила за лугьузвайди за, даже уверен лугьузвайди за, эгер чун школайриз фейитӀа, Кьурагь райондин школайриз фейитӀа, мумкин гзаф школайра гьадан са шикил хотя бы такого. Ихьтин кьегьал хцин. ГьакӀ хьайила за умуд кутазва, за инал и чи возможностар ишлемишна, обращаться жезва чун чи Кьурагь райондин агьалийрихъни, ва чаз яб гузвай лезги кьегьал халкь кӀанда, ватан кӀанда ксарихъни, чна гьар са касди ихьтин ксар хкажна кӀанда, и ксарин тӀвар куьчейрал эцигна кӀанда, школайра стендар авуна кӀанда, гьабуруз мероприятияр тухвана кӀанда, хвена кӀанда, чтобы чи акьалтзавай жегьил несил, чтобы на них они равнялись. ГьакӀ хьайила халкьди ихьтин кьегьал зурба рухваяр ганвайди я, гьабур хуьн, инлай кьулухъ несилдиз хгун, гьам чи везифа я, Масуд Мавлудович. Чухсагъул, чухсагъул. Надир Сабирович отпускда. Чи кӀвале ацукьна кӀанзавай кас. И зарплата, Надир, мизер я. Ва чаз гзаф авайди, Мавлуд, чаз хъсан цӀанавай зарплата. Ида гьадакай хкуди вичи расходарни зе. За чиз эхир. Та чи югъ кьенвай чун, захъ галаз чун Кьурагьиз фена, Кьурагь дагълар къвена, квена. Гьуьрметлу лезги бизнесменар, лезги общественно-политический деятелар. Лезгинцеваз, Михаил Лезгинцеваз памятник эцигна куьтягьна кӀанда. Гьам эцигна куьтягьна хьана хьайитӀа, им чи кьилин агъузвал я. Им чун кӀвачерик алахьзава, им хьи чи халкь. За тӀалабда гьа памятник эцигна куьтягьна. Валлагь, къимет гана кӀанда. Сад ава, вичиз ахьтин заслугаяр авачиз сани кайтӀана ийизва са вуч тун. Ну, ин ихьтин первый финансист Красной Армии. Ну, ина хуьре акъатнавайди. Вот гьакӀ гуьгъуьниз чаз гзаф мад ава героярни, эгер чна гьабуруз къимет тагайтӀа, жегьилри чазни къимет гудач, если гьабуруз къимет гудач, тем более чаз къимет гудач. Ахпа, Надир Сабирович, куьне са вопрос къарагъарна дуьз. Михаил Лезгинцеваз вири чӀехи лезги хуьрера, и шегьер, Дербент, ими Южный Дагестан шегьер, Махачкъала, гьанра гьа тӀварцӀихъ куьчеяр хьана. Обязательно. Чи хуьр, чи ЦӀийи Макьар еке хуьр. И килигайла гьич са касди чин тийизвай. Ада вахтунда авай чеченский дяведа сад кьенва ма. Кьена кӀандач, гьайиф ма, любой инсан. Ну, ада ихьтин героический ихьтин подвиг авунвач ада ма. Гьадаз тӀвар гун патал куьчедин. Михаил Лезгинцеваз авач гьакӀ тӀвар. Ахпа ихьтин са крохоборкаяр эцигна гьанра авайди, са шейни тавунвай гуьгъуьниз, ихьтин, за что, тёмный абуралди, чпи абур диде-бубайрин тӀварар эцигиз нахни инсанар ма хьтин. Чаз лезги халкьдин патриотар авайди, лезги халкьдин бажарагълу кьваяр авайди, Михаил Лезгинцев хьтин, Кьуьчхуьр Саид хьтин, СтӀал Сулейман хьтин, Нажмудин Самурский хьтин, абур кьадар мад вири лугьуз жедач, ихьтин герояр авай чаз Советского Союза, России. Гьабурун тӀварар цин кӀан тир, мет юлдашар. Куь килиг, куь куьчейриз килиг, гьар вичин хуьре авай куьчейриз килиг, ни тӀварар алатӀа. И кӀвалахриз фикир гана кӀанда хуьруьн кьилин, администрацийрин, ахпа и районрин кьилерин, администрацийрин. Чна и кӀвалахар чна вилик кутур хьайитӀа, чун и патриотический воспитаниедал заниматься тахьана хьайитӀа, чи аялрик вуч хкатда, чи аялрик хкатда руьгь авачир, чи абур хкатда трусар хкатда. Чун лугьун кьулиз квез, чи чилерни къахчуна, чун авачни, чи мукьвар жеда, чи чилел атана чаз хан авурла маса халкьари. Хьун лазим я, гьич инал куьне инал хицаба абур аку игитар, абур зурба кьегьал рухваяр я, именно лезгийрин тӀвар хкажнава. Гьабур обязательно гьар са хуьре хьана кӀанзавайди я. Ибур тӀварар. Гьабур алатайла, ахпа дальше эцигна кӀанда. ГьакӀ чна ада хуьда, садани хуьдай туш, тарихдиз гьуьрметни кӀанда, играмни кӀанда. Гьажи Давуд вуж чизвач бязи. Тарихун вуж чизвач. Лагь бигав, гила вадани. За мишунда лагьана кӀанда, и Кьурагь райондиз, Кьурагь район, конечно, гзаф тарих авай район я гьамиша, дегь заманлайдихъ. Чун фейи сеферда къени КӀиридиз, КьепӀирдал, Штулиз, Дамиз, Кьурагьиз, атӀа кьил чи акъатна Урсуниз. Урсунай гила Хениз атана Шаз. Урсунар хуьр, конечно, гзаф чкӀанва, инсанар амач, тӀимил амай кӀвалерни, гьахьтин гзаф сефилзавай гьа хуьр. Са кьве сят хьана чун гьана акъвазна, чаз са касни Урсунрин хуьряй акунач, и кар заз гзаф ихьтин залан акуна заз. Хъсан кӀвалер, хъсан ихьтин раган къванцикай дуьз, иердиз, аркаярни аваз дегь замандин кӀвалер ава, гьабур чукӀуриз гьайиф къведа. Гьабур эцигай гъилер гьайиф къведайбур амач, инсанар кьена рагьметдиз фена, наверно, ихьтин чкадиз акъатна харапӀарзава хвена, гьа хуьруьн заз гзаф гьайиф атана. Гелхенарни хъсан вилик дегь заманда ве шегьер тир а Гелхенар. Хъсан интересный ихьтин тарих авай, исторический значение авай хуьр я гьамани. Къе чун ингье Кьурагьиз фена, Кьурагь центраяр снимать авуна. Чун адан гзаф хушвилелди кьабулна чи Кьурагь райондин глава администрации, чи Замир Загидиновича, Кьурагьрин хуьруьн глава Абдурагьима, Абдурагьим стхади. Аллагьди хуьй чеб, я Аллагь, гьакьван хъсан ихьтин экъечӀна, къаршиламишна, квез чавай вуч кӀандатӀа лугьуз, чи хабар кьун, им са зурба кар я, чпи кӀвалах, чпи къуллугъдал алайбур тун вири кӀвалахар чахъ галаз рахана чун, хъсанни чахъ галаз ихтилатар, суьгьбетар авуна. Ну, къе заз гзаф хуш хьана и Кьурагьрин халкь, и Кьурагьрин жемят, и чи фейи чи рекьер, хъсан гуьзел, хъсан къацу чуьллер, хъсан вацӀар, хъсан тӀебиат, и хуьрер, и кӀвалер, и хуьрер чна, и вацӀар, и дагълар, ибур виликдай атана маса халкьари къачуз са дявеяр хьана, ивияр хъжена чилериз, гьа гьанай хъжезвай гьа векьер, гьа векьерихъ галаз хъжезвай и чи, амай чи несилар я. Гьа ибур чун паталди хвенвайди и чилер. Чи кьегьал, чи лезгийрин хан, полководец Гьажи Давуда, Фетяли ханди ва гьакӀ чи маса халкьарни галаз чи халкьди эхиз тахьана, куьчарна и халкь, и чил чун паталди хвенвайди. Гила гьайиф хьи, хуьрер, конечно, чкӀанва, Урсунар чкӀанва, Кьуьчхуьрар чкӀанва, гьакӀ маса куьлуь-куьлуь хуьрерни амач, гьайиф къведайвал ава. И чи халкьдиз ихьтин хъсан тӀебиат, исятда рекьерни ава, газни ава. Я Аллагь, гзафбуруз тахьайтӀани, са такьат квайбуруз, са авачирдаз хквез кӀанз, кӀвал эцигиз жедайбур гзаф ава, зун инанмиш я гьа кӀвалахдихъ. Хквез кӀанда хуьруьз, ну, авач махьтин такьат. Са куьмек гана, сад садаз гъил хкажна, гьарда са гъвечӀи хьтин кӀвал эцигна, жуван хуьруьн ам кутун хъувуна, рекьерни жедайди я, газ ава, вири кӀвалахар жедайди я, туш са тӀимил кьван рикӀ хьана кӀанда гьар са инсандин къене. Я Аллагь, чи гьар са лезгидин къене гьахьтин рикӀ хьурай, жуван хайи хуьрер, дагълар ичӀи тежедайвал, гадар тийидайвал, чи аялар, чи къвезмай несилар и дагълара къекъведайвал, гьахьтин югъ хьурай чи лезгийриз, я Аллагь. Вирида гъил гъиле кьуна кӀвалахна кӀанзавайди, керпич атӀуз хьайитӀани, къван кьудиз хьайитӀани, гьи кӀвалахиз хьайитӀани, дишегьлидин авун кӀанда, итимдин авун кӀанда. Сагъ хьурай, я Аллагь, сагърай чи лезги чилер, сагърай чи лезги хуьрер, сагърай чи халкь. Аллагьди хуьй, я Аллагь. Зазни, юлдашар, чи администрациядин, хуьруьн, виридан патай лугьуз кӀанзава квез чухсагъул. Куьн атана вири кӀвалахар гадарна, зегьмет чӀугваз, лезгийрин гьевес хкажиз, вири чи кьегьалар хкажиз алахънава. Квехъ чан тӀуьн сагъвал хьуй, берекат хьуй, квез сувабар кхьирай, Аллагьди тухарай куьне чӀуру зегьмет. Сагърай куьн, чи директорни атана ингье. Чалай гзаф чизва чи история, что ли, зегьмет чӀугуна. Надир стхадиз, Надир стхадиз. Надир стхадиз чухсагъул. Чухсагъул. Куьн чи патани, Аллагь сагъ хьурай. Аллагьди куьн сагърай. Сагърай чи лезгияр. хьана такабур кьил дагълара, вуч гуьзелдиз аквада вун кетирда. Авахь нефес къайи ятӀар кӀамара, цал рахада ви кьакьа тир чархара. ЦӀикӀ акъатна гьар жуьредин вичелиз, женнет багъдиз ухшар я вун гатфариз. Бегенмиш я дуьньяда авай къушариз, жедач лугьуз ихьтин ватан кетирда. Килиг садра ви мармардин кӀвалериз, рагъ акурла хъуьрезва чи дагълариз. Килиг садра ви мармардин кӀвалериз, рагъ акурла хъуьрезва чи дагълариз. Ви женнетдин нур чкӀенва сувариз, икьван гуьзел я вун кӀани кетирда. Ви женнетдин нур чкӀенва сувариз, ухшар я вун кетирда. Кетинда, кетинда, женнет багъдиз ухшар я вун кетирда. Кетинда, кетинда, вуч гуьзелдиз аквада вун гатфариз. Авахь нефес шамал булахдин ятӀа, вуниз къведа инал вири инсанар. Чубанари ягъиз чпин кпӀилар, жедач лугьуз ихьтин ватан кетирда. Икьван кӀанда заз вун зи диде хьиз, алван-алван цӀикӀ акъатна вичелиз. Гьайиф къведа кӀвач эцигиз векьера, чиг аламаз ви камбардин цуьквера. Килиг садра ви мармардин кӀвалериз, рагъ акурла хъуьрезва чи дагълариз. Килиг садра ви мармардин кӀвалериз, рагъ акурла хъуьрезва чи дагълариз. Ви женнетдин нур чкӀенва сувариз, икьван гуьзел я вун кӀани кетирда. Ви женнетдин нур чкӀенва сувариз, икьван гуьзел я вун кӀани кетирда. Кетинда, кетинда, женнет багъдиз ухшар я вун кетирда. Кетинда, кетинда, вуч гуьзелдиз аквада вун гатфариз. Кетинда, кетинда, женнет багъдиз ухшар я вун кетирда. Кетинда, кетинда, вуч гуьзелдиз аквада вун гатфариз. Вуч гуьзелдиз аквада вун гатфариз. Вуч гуьзелдиз аквада вун гатфариз. юлдашар, чна давамарзава кхьиз рубрика «Лезги хуьрер, лезги чилер» лугьуда. Алай вахтунда чун авазва Кьурагьрин хуьре, авазва чун администрацияда, Кьурагьский райондин администрациядин кьилин кабинетда. Замир Загидин, салам алейкум. Алейкум ассалам. Вучиз куьне, гьикӀ ава? Салам, чухсагъул. ГьикӀ физ кӀвалахар куьн, куь шумуд йис я кӀвалахиз? 14 йис. 14 йис, гзаф йис я, сагъ сагъ. Агалкьунар хьурай квехъ. Заз квехъ заочно чизвайди газетра, телевизорра килигзавайди чун. Ахпа куьн КӀиридай я, точно? Ахпа и зи уьмуьр юлдашдин диде КӀиридай я. И Фикрет чида квез? Медетов. Медетов. Мресрикай, ну. Куьн Мресрикай? Мресрикай. Абур халад, им халад руш я. И буба халу чидай квез, Фикрет? Ада вахъ тир зи яран диде Керимда. Ирид мукьва-кьилияр авай, им зи дуст я. Тамишев Надир муаллим, чи движениедик квай «Лезги хуьрер, лезги чилер» лугьуда. Чна и фильмер снимать ийиз, роликар снимать ийиз къалурзава телевизорра, ютубра. Вучиз лагьайтӀа чи лезгийрин хуьрер тӀимил къалурзава ютубра. Аваррин хуьрер, гьабур къачуна хьайитӀа, са хуьруькай са шумуд фильмер. Ахпа чибурукай авач, ахпа и кӀвалахни кӀанзава заз, ахпа кьвед лагьайди зи уьмуьр патал фейиди. За Казахстанда служить авурди, ахпа Пермский крайда, гьана пенсия патал фейиди уьмуьр. Хайи хуьрез са йис хьайиди. Ахпа кӀелдайла зун интернатра, гьана патал хуьрера кӀелайди школа авачиз. Ахпа и ватандихъ вил жеди ман. Ахпа чи лезгияр алай вахтунда гзаф ава патал. КӀвалахиз фейибур ава, кӀелзавайбур ава. Ахпа гьабуруз ихьтин фильмер акурла, абуруз регьят жезва. Хуьр акурла шад жезва, заз телефонар ийизва. Ахпа, ну, за эвелни-эвел патал яшамиш жезвай, гъурбатда авай лезгийриз кхьизвай и роликар, гьабур килигун патал, гьабур рикӀелай ватан тефин патал. Ахпа и Дагъустанда авай лезгиярни килигзава. Ахпа заз егерни ийизва. Ахпа чун и Кьурагь район чна снимать авурди, и хуьрер, куь КӀирийрин хуьрни, КьепӀирарни снимать авурди, ахпа Гелхендиз фейиди. Ашкара чида, ахпа и в целом хъсанзава и, хъсан патриотар ава районда, на Надир муаллим. Авайди, авайди. Ахпа КьепӀиридал ала Женнет стха чи, ам чи квай группадик квайди я. Ахпа ада гзаф ватан кӀанда. Вичик жедай куьмекар гузва. Телман лугьуз са мавана, чидатӀа, аман кӀеведа. Ахпа, белки, мад авач, заз вири чизвач ман, вири чизвач. Ахпа, ни Надир муаллим, заз, зун почти вири районриз фена, почти вири районриз фена, лезгинский. И чи ахпа школаяр акунвай заз. Заз акур школайрикай виридалай хъсан школа. И Надир муаллимди регьбер гузвай школа, интернат. Ахпа ам вучни чи чкадал ала. Гьахьтин заз акур директоррикай самый хъсан, виридалай хъсан директор, педагог я хъсан. Ахпа школадиз са шумудра фейиди, мероприятияр тухвайди чна школада. Ахпа и телевизордани акуна заз, Меликов атана, школадиз фена, яна гъил, довольный хьана. Им райондин низвани я. Райондизни хъсан кӀвалах я, школа хьун, директор хьун. Вучиз сагърай, фена атана чи отпускда авайди я, куьмек гуз атана заз, чухсагъул адаз. Ахпа и хабарин зун. И за школа-интернат кьунмузва. Куь стха министр тирла, Тима. Яни, и заз гьахьтин инсанар хуш я, ну, разибур ава, инсанар лезгияр ава, заз са министр патав куьн лезги. Захъ лезгидал ахъа тийиз хьана. Ахпа за и Ботдихъ галаз, райондихъ галаз и алакъаяр авай, дустар авай, за са школьникар чи хуьруьз атана, чибур гьаниз фена. Ахпа са юкъуз 22 кас атана Ботдихъ чи кӀвализ. Муаллимар, школа директор, аялар, группа, кьве-пуд югъ хьана чи кӀвале. Ахпа са юкъуз Нариман Шамсудинович, течида, гьаман гьабурухъ галаз хьана, цели, адан чухсагъул, куьмек гана. Гьам абур кӀел хьиз авари. И Нариман Шамсудинович зампредседатель правительства хьайила, заз Буттихдай зенг авуна, гьабуруз шад хьана. Ам правительстводихъ тахьана. Ахьтин кас я ман. Ахпа и куь стхади гевал туна. Гьа кӀвалах заз гзаф шад яз гьа кӀвалахда, школа квехъ эцигнаватӀани. Гевал туна вич министр хьайила, школа эцигна, чи гевал туна, чи куьмек гана вичи яда. Гьавиляй и за кьве ктаб гана, ибур русско-лезгинский словарь, ибур магазинра гузвайди туш, дефицитный ктабар я. Ибур и са предпринимательди, и завод директорди, генеральный, вичи пул гана кьунвайди, вичи тӀвар кьамир лагьана заз. Амма скромный инсан я, ам зи мукьва-кьили я. Ахпа тӀвар кьадач чна, да. Ахпа за школайриз накъвана и лезгинский. Ахпа за са кьадар ктабар за гана, бес лагьана и хъсан патриотический дух авай, руьгь авай инсанриз лагьана жуван це лагьана. Ахпа са ктаб квез гъана за. И за куь районда за первый раз туш, за куьн чкаяр. Ахпа заз бегенмиш хьана. Хъсан за, особенно куь кьве хуьр агъада авай. Ахпа и ктаб квез зи патай. И ктаб, Замир Тагьинович, куь стхадал агакьарда. АтӀа Фазил, Мегьамед Фазил. Мегьамед Фазил Загидович. Точно? И ктаб агакьарда гьадал зи патай. Обязательно. Чухсагъул вичиз, чан сагъ хьуй. Чухсагъул. Чухсагъул. Гила квевай лагьайтӀа жеда, райондин кьве хиле тахьайди, квез виртен вуч аватӀа лагьайтӀа жеда. Пожалуйста. Район дид улвайстур район. Алатай поколениейрин, алай продолжаться авурин, стурдин, гайи атайбуру и тухузвайбуру. СкӀи хуьре куьн фена чиз авазва чӀехи. Современный цӀийиз акъвазай хуьре, всем образованный, Дербент гизон, ана советский вахтара абур как бы прикутан хозяйствояр тир, гьана кьуд чӀехи хуьр хьана, чӀехи гьабур исятда гьукуматни кьван, аватни кьван, и передача земель категория дишан патиз, определённые проблемы сталкиваться жезва. Зеленый кӀвалерин оформление вопрос, оплатить вопрос каравати. Гила на стадии завершения практически, можно уже сказать, куьтягь хьанвач, но ближайший вахтунда жеда. По 28 хуьр ава, весь СкӀи хуьрерни ава. К большому сожалению, кас амачир хуьрерни ава. Яваш-яваш хквезва, шукур, допустим, сара зун депутат яз первый фидайла внимание. 38 сес амай тир хуьре. Чура. Чура. Има 25 сон, 30 сон. Те практически кас амач, сезондиз гатуз хквезва, малкъарза, са постоянно проживание ихьтинбур амач. Мангир абур, тела, тӀуьн хуьрера абур кьадач, абур фад. Переселяться хьана. Население райондин тоже, к большому ихьтин чи, к сожалению, тӀимил жезва яваш-яваш, чилер в основном физва. Яшлубур, чӀехибур чкадал амукь хьана, и гьукуматдин требованияр, возможностар килигун патара, то, что гзаф къазанмиш захнет, патара гзаф. Опять-таки, жегьилар физва. Физва. Ну, чун алахъзава яваш-яваш сохранить, в том числе интернат, то, что хьана. Там, КӀирийрин туш, там, межрайонный. Межрайонный, вири чинла патай гзаф аялар ава, надо, абур ахтур, гатуз лагерь, вопросар, лагерь, куь школайра ийизвайди, допустим, каникулы, интернат и Кирхенова. Исятда пока поток къвезва, гьам хъсан фикир я, патавай чи стхайри фикир, идея гана хьтин, гзафбур шегьерра яшамиш жезвай аялриз лезги чӀал чизвач. Москвадилай гатӀунна, Урусатдилай даже дальше. Ахьтин возможностар, желание авай родителри аялар хкведа пака. Вот, ами фикир, вот, полностью период шегьерда практически даже Махачкъалада кучизва, са тарсдиз гузвайди лезги чӀалан чир жезвач аялриз. А и период пока лагерда авай чисто лезги чӀалал совмещать. учёба, проживание, питание, спорт, вири. Ну, чӀал, лезги чӀалан тарсар тухудайвал. Вири период атач мад. Гьамани хъсан ихьтин фикир, гьабурун чухсагъул, чна красный куьмек, абуру кӀана кхьейди, чавай гада поддержка, куьмек гуз вирида. Это что касается школ. Аялар, в общем, къачуртӀа, население как. Тоже тӀимил кьван тӀимил хьана шазала. 1700-ак авазва. Персонал школ. Больница куьчиз авазва. Тоже, хотя ФАП-ар практически вири хуьрера ава, представителар ава. Современный сигнал здание, ФАП-ри, ФАП. Ну, там тоже отделили климат, ну, сокращение по линии Минздрава. Лугьузвач, из-за отсутствия там требований килигна 130 и выше обслуживающих инсанар хьана кӀанзава хуьре, чтоб содержать шесть, ну, так. Са даже хуьрера не соответствует, тӀимил хьанва. Население очень хуьрера, там сокращение. Ну, гьабур гила гьукуматди кьабулзавай решение, килигна халкьдиз. Так, яшайиш халкьдин пис туш. ЦӀи авайла гьатӀани проблемаяр чаз гзаф хьана. Пис марфар, чӀехи марфар. С 13 по 24 число гьар юкъуз селлер кьазва. ЧӀур хьана, исятда как раз руководство республики, техника атанва, абуру вини патарив килигна. Накь чаз къванаш вири къаркъуз вини марфар, чӀехи марфар, вроде рекьер хъсанар авай тир, хъана полностью. Исятда техника перегруз хьун патаз полностью гьукумат гьерекат ийизва. Чухсагъул дорожный службадиз, югъ-югъ талгьана кӀвалахзава, в то же время къе михьзава, йифиз къван хъийизва, мад агалкьзава, ихьтин и сталкиваться проблемаяр, харар хьун ихьтин, шейэр хьун, низам, особенно кьурай вакъван гъали хьунач. Ихьтин, это тӀебиатдин шартӀар хьана. Школаяр, садики, школа, приоритетный программаяр исятда куьчизва. Чаз амай вири ихьтин капитальный ремонт хъсан хьана кьуд школа. Как раз на последний документар сдаватьна. Школайрини, са садикни кьурайрин. Ну, то есть, Надирмарин школа, цӀийи школа я, что там. Мекуьнди КьепӀир школа хъсан хьана. Школа, эскибур тир, состояние, по закону, как будто, амукьзавай только цлар, юридик шарла, им гьакӀни состояние школ, опять-таки, по программам гьукуматдин, руководство чи республикадин чухсагъул. Поддержку вири школаяр, можно сказать, со следующего года цӀийибур хьиз. ГьакӀ цӀийи школа, как будто цӀийи эцигна хьтин. Гьакьван суммаяр чӀехи пулар расходзава. Школа хъсан хьун, состояние куьчизва, михьивал вири патарихъай, желание муаллимдин кӀвалахиз, рикӀел жедай аялдизни кӀелиз, иски заброшенный школадиз фин, современный ихьтин ремонтар школа саз жедач. В этом направлении, я думаю, желание и знание аялрин тоже артух жеда. Хозяйство ихьтин чӀехи абур амач. Абур зун къведалди амач хьана. Практически са шейни амач. К большому сожалению, опять. Сад вот, рикӀ алай, земельный год абур чпин мал-къарадал, гзаф поголовье, я имею в виду. А так вирида чпин практически гьайванар хуьзвайди, хозяйство заниматься жезва. Алай девирдиз килигайла пис туш. По крайней мере, продукция Надир муаллим чна незвай школадилай практически. Шегьерда чӀехи пай, можно сказать, вири туьквен шегьерда. Ихьтин чкадал, хотя нижний зонада на помидор цӀалай ихьтин бизнесменар, абуру предпринимателар. Хелендал, соленьерал жемач нижний зона, верхний зона як я в основном. Картуф хьана, як хьана. Дагъ район я. Ихьтин жаловаться жедай, алай девирдиз килигна хьанвач, пис туш. Халкьдин буланжар пис туш, жемет чӀугвазва, алахъзава. Сагърай, агалкьунар хьурай. Зун чи цӀи бине, зун Кьурагьский я, чи хуьр. Агъа Макьардай хуьр авайди виликдай. Пуд Макьар авайди, Агъа Макьар, Вини Макьар, Бурши Макьар. Ибур вири Кьурагьский кӀвале. Зи свидетельство о рождении кхьенва, селение Шагамака, родился селение Шагамака, Курахского района. Ахпа чун агъадиз эвичӀна, Новомакадиз. Ахпа чи хуьр Гьолчинадалди, Сулейман-Стальский райондал. ГьакӀ хьайила Курахский район зи родина я. КӀвалах твазва дамахзава. Курагь. И августдиз, дад гьелелиг чизвач, чаз хъфена Макьаз, чаз ашкара съёмкаяр ийиз кӀанзава, суьгьбетда. И зегьмет гада, директор, генеральный директор завод точной механики Каспийский кардик ква. Амма хкведа, эгер квез чна. Хабарс обязательно чун обязательно къведа. Гьам чи съёмкаяр ийида, отдых ийида. Обязательно. Ашкара куь районда квайбур тир са вахтара аквада. Ахпа, хорошо, куь, куьне ихтияр гайитӀа, куь номер за Надир муаллимдиз. Обязательно, обязательно. Обязательно, любой вахтунда. Чухсагъул квез. Чна чи задача ихьтин я, ктабар куьне лагьана лагерь ахъайна. Ахпа зи имед руш Пакизат Фатуллаева, ам поэтесса, Женщина Дагестана редактор хьанвай тирдакай, алай вахтунда пенсияда ава, элязма. Гьада ктабар ракъурзава, Надир муаллимдивай агакьарна, Лезги гьарфар лагьана. Пуд виш ктаб. Пуд виш ктаб агакьна. И районда идризни гудада. И лагердиз къвезвай аялар авачни, Урусатдихъ къвезвай аялар. Обязательно. Гьар са аялдиз са ктаб, Лезги гьарфар лагьана. Абуру ахпа чна атайла, чна гьа кӀвалахар чна са фильмни снимать ийида, лагерь, ктабар гузвай къайда, анда тухузвай воспитательный кӀвалахрикай, кимрикай, интернатни къудурда. Амни чи лезги халкьдин агакьарда, кимчер чаз. Чухсагъул. Ахпа къе чи задача и Кьурагьрин хуьр чна снимать ийида. Кьурагьрин хуьр. Ахцегьар за снимать авуна, YouTube каналда авайди я. Чна снимать ийизвай фильмар ахпа и Юждагда телевидение авайди, гьанал кьуна. А Юждаг и Дербентда, Огнида, Мамедкъала, ахпа ана туз башламишна, и чи хуьрер, и гьабур Юждагдиз кхьизвайди я. Еке телевидение мощное. Ахпа гьадан главный редактор, ибур Штубер, Мусабек Гьажи и генерал Тагир. Тагир, абур Лестхай. Ахпа Мусабек Леонидович, гьада заз поддержка ийида, ахпа ам амач, гадади исятда, Вагиф стхади, гьада куьмек гуз чаз чна акъудзавай фильмар. Чи фильмар патриотический я, ма ватандикай, абурукай хьанвай чун, ватан, лезгийрин арада къанни кьве гадаяр, рушар, абур къалур чна, чи чилер къалур, тӀебиат къалур, са манияр мискӀиз чна. Ахпа гьабуру къалурзава, ахпа халкьдал агакьзавайбур гьакӀни. И YouTube каналда бязи вахтара и чи Кьасумхуьруьн телевидениеда къалурзава. ГьакӀ килигзавайбур гзаф авайди я чи фильмриз. Къе чаз и Кьурагь хуьр отдельно са фильм жез чаз, ахпа и Кьурагьрин дагълар лагьана. ТӀебиат къалурда чна, и сопровождение, музыка сопровождение. Мукьвал-мукьвал къалурна кӀанзава, лезгийри чир хьана кӀанзава абур. Ахпа кӀида кьве герой кьанва. Абурни чна къалурзавайди мукьвал-мукьвал халкьдиз, лезги халкьдиз. Ахпа герой генерал Кахриманов кьатӀна. Иди министрар акъатна хуьре, алимар акъатна, Ражидин Гейдаров, ахпа ихьтин микӀер хуьр акъатна, хуьре, КӀири хуьр. Ваз вуч лугьуз кӀанзава гила бакӀ? Бубайрин хуьруьз. Хуьр, бубайрин хуьр чаз халуйрин хуьр гьамиша кӀандайди, за аял авайди гьана хьайиди я. Заз гьа хуьр виридалай са шумудра лугьунай за. Виликдай исятда аялар Париждиз, масариз физвай, мугеда, хъсандиз вахтунда. Чаз тарсарай хьана чун КӀиридиз касдайди тир. Чаз вири дуьнья чаз гьа КӀиридай квадай. Гьакьван кӀандай хуьрди я, гилан кӀандайди я. Аллагь саламат хьуй, я Аллагь, вири авадан хьурай, ислягьвал хьурай чи хуьрера, вири Кьурагь районда сагъвал гурай виридаз. Чухсагъул. Им гьар лезгийрикай вахтунда туш куьне кӀвалахал лугьун. И чӀал лугьун, слово кӀвалах. Ну, да, история, и куь бур тахьана хьуй. Жегьилар исятда ава практически особо чизвач. Абсолютно. Хуьрер, особенно шегьерра авайбуруз вообще чизвач. Зун акур ина ятӀани, куь хана патаз фейибур. Раньше фейибуруз тяга хьана патахъ хкведай, кӀан жедай, куьн-куьн курсар давамарзава. Чухсагъул. А исятда авай жегьилриз кӀвалахар ихьтин гзаф къалурна. На самом деле, куьне заз зегьмет алай кӀвалах ятӀани, ам кьиле кьуна фикир кьилиз акъудун, лап чӀехи чухсагъул чи патай, лично зи патай, хизандин, райондин, виридан патай. Са определённо, хотя бы чка чин тийизвай аялриз определённый процент надо килигда всё равно. Более доступ авазва. Чир жеда, интерес проявить ийида. Мад сеферда в этом плане чӀехи чухсагъул, чӀехи чухсагъул, на самом деле. Адакай гъиле кьуна, кьван хьана жедай кӀвалахар туш, а тем более халкьдихъ галаз связанный вопросар. Сагъ хьуй, чун сагъ хьуй. И чи Кьурагь район гзаф тарих авай район, вун вилик таквадла ава, зун гила историк туш, вун атайла, и Кьурагь ида гияр шегьер лугьудай тир виликдай. Гияр шегьер лугьудай тир, ахпа хьанвай Кьурагь. Чун вири хуьряй санал, чун фейи сеферда чун вини Урсуниз фена, Белхенар, вини Урсуниз, эхир точка чи Урсунар хьана лезги хуьре. Урсуниз фейи вахтунда хуьр амазмай тӀимил кӀвалер, булахар ава, самбар вахт хьана чун ацукьна, Абузар стха фена капӀнава мискӀинда, Аллагьди хуьй вуч. Са кас чаз акунач. Гьич са кас гьа хуьре авач. Хуьре инсанар амач. Инсан, гьам эцигнавай кӀвалер, аркаяр, васикӀунвер, ихьтин ргов къванцин кӀвалер. Заз гьакӀ гьайиф хьана гьа хуьр, гьа хуьр, гьа кӀвалер эцигай инсанар. Рагьмет хьуй чпиз, абур амач хуьре, кӀвалер эскибур я. Гьа зегьметдик чӀугунвай кӀвалер гадарна, гьакӀ харабариз элкъуьрна инсанар фена. Гьахьтин хуьрер чна гьалди КӀвачхуьрал ава, пример, гьахьтин КӀвачхуьр Саид акъатнавай хуьр я. Гьамни гьакӀ чкӀана. Ахпа гьакӀни дявеяр хьана, зурба ягъунар, кьиникьар хьана, иниз атана, ахпа чи халкьди къарагъна чукурнавайди вири, чи чил амукьун паталди, чи халкьди, чи аялриз чаз тунвай чил, гила, конечно, хуьре гьарни чкӀана лугьуз чил гадарна кӀандач, чилер, дагълар хвена кӀанда, Аллагьди хвей, я Аллагь, Аллагьди сагъ гурай чи халкьдиз, гьа и чилерал гьамиша чи лезгияр, чи халкь яшамишдай сагъ гурай, я Аллагь, чаз. Сагърай квез, сагърай чи Кьурагь район, сагърай чи амай районар.